Ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu ingine saa hii tunapiga hesabu yake. Sasa ukituambia maneno ya 2060, wewe hautakuwa. Itho ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa ũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩte vĩthe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka mũtinĩe ũsĩ wa kĩw'ũ. Mbongi ĩno ĩtatananĩtw'e na ũsĩ ũũ nĩvo ĩũthele. Nene vaya Ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya kya Nundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi ũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩyendee na kũvalana. Mbesa ila siũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũĩthi o na ũmwe sitonya ũtethya andũ teka kũvalany'a nĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa store kwa Katheke polisi nĩvo veete mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Ũkua ona syeethĩa syana ithĩĩthya nini ũsembanw'a mũno na imbiti nzaũ. Itho ya maũvoo. Barabara ila igũkũ ina irikũ tondũ nginya ngari cia cukuru iria ciĩtagwa mbathi cia cukuru iria wĩgucaga igĩtwa mbathi, hakuna gari inaweza pitia hizi barabara. Nĩ saa 10 sya ĩa mawĩoo mwĩthukĩĩsya, na nĩ saa sya kũsalukĩlya na itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Nĩtawa Rachel wa Mũthoka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Ambunge ma aka nĩmatũla mũtĩ ithokoo ila inakũsĩĩiwe ũmbanonĩ wa kĩũteti wa ikundi ya Linda Mwananchi kauntinĩ ya Homa Bay. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano woo vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ambunge aa ma aka nĩmenda mũvĩa wa ũseseei kwosea matambya ma kĩmĩao ala manakonetw'e. Journalists were attacked, and it is actually abhorrent because journalists are basically doing their work to give information to the public. Why attack journalists? Yeah? And if you are going to the level where we are attacking journalists, and then we are the same ones who go around and complain how journalists don't cover our issues, does it make sense? I mean, to tell you honestly, it's one of the most idiotic things that I've ever seen happening. If you look at what happened to the citizens, the media personnel, and anyone else who was in attendance, I think there is a high level of goonism that is actually being witnessed in our current political spheres. And I think I want to wish that the security agents and every other leader has or enhances or fosters concerted efforts in maybe curbing this violence. When we are going out there to the ground, it's about how much have you been able to give me. They're not listening to what are you able to do as a person. And I want to urge that let's focus on what a leader will be able to do, what a leader has been able to do, and what a leader will continue doing. Athiani FM. Mũtongoi wa kyama kya PLP, Martha Karua, nĩwathuthya aka meyumĩlye kwa wingĩ na kũkitĩa myanya ya ũtongoi ũtee na mathĩna ala maendee na ũkũsĩĩwa ũtetinĩ. Aineenea ũmbanonĩ wa ambunge ma aka vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi wa KEWOPA, Karua nĩwakũlya aka maiketĩkĩle kũvuana ngũa o na ethĩwa mena mĩũngamo kĩvathũkany'o ya kĩũteti, ĩndĩ matw'ĩĩkane. Because you are a woman. If you're not competent, we have no business electing you. We cannot come from one bad governance to another. Elect capable women. And I'll assure you, if capabilities alone, there will be more women elected than men. That I can assure you from what I have seen around. The other thing, you'll be told about money. And women, tunakuja, you know, "I don't have money." Who told you men have money? They are not, they don't work at Dolaroo. They are not the producers of money. I've been a party leader for a long time and a parliamentarian. I'll tell you, men cry about money as much as we cry. And money doesn't have to be in your pocket. I've never had sufficient funds of my own to run on. Not even the times I was elected consecutively for four terms. Money is mobilized. Athiani FM. Mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Kitui kya Katĩ kũya kauntinĩ ya Kitui, Doctor Makali Molu, nĩwenda mũvĩa wa ũseseei kũmaĩkĩĩthĩsya ũseseei atongoi ma ngalĩko ya ũlei va nthĩ ya Kenya kavindanĩ kala mekwĩthĩwa maitwaĩĩsya ũteti woo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Makali nĩwaumanĩa syĩko sya kũkimangwa na mavia kwa ngalĩ sya ateti ma ngalĩko ya ũlei kavindanĩ kala mekũtwaĩĩsya ũteti wa kũleana na serikali. Dennis Mwenda wa Tova na maũvoo asu. Aineenea kĩsionĩ kya Kĩara kĩla kĩ wodinĩ ya Kyangwĩthya ya umĩlonĩ wa sua, mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Molu, aweta kana kĩkativa mwene nthĩ w'onthe ena ũthasyo wa ũtwaĩĩsya ũteti kĩsio na kĩva vaa nthĩ ĩno ya Kenya, kwoou ayenda mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kũmosea matambya ma kĩ-mĩao ateti ala meũtũmĩa nguthu ya mũika kana mbũlĩĩli kũvalany'a mĩkutano yoo ya kĩ-ũteti. Nĩtwonie ĩyoo andũ ala maendete ũsiasa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, na nĩmwonie ũndũ makimangiwe, ngalĩ syoo sikimangiwe amwe. And I think this is something we must condemn. Nthĩ ĩno ya Kenya kĩkatiba, we have a constitutional right and a democratic right to go and campaign any part of this country. Any part of what? This country. Na tũyamba kũallow wĩthĩe andũ amwe nĩmaũthi siasa kũndũ kũmwe, na angĩ me siasa kũndũ kũmwe. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kitũ andũ maitũ ngwenda tũkwatane moko twĩthĩwe twasye, kyu nĩtwalea. Kana mwena alea nĩnyu? Ala makwasya kyu twĩtĩkĩla nĩ mara na moko. Twĩthĩka kĩũmati. Nũndũ we must say no to goonism. Ona ethĩa nĩ syaũ. Na inyu andũ maitũ nĩmwĩsĩ kuma ĩla nakĩlĩte Kitui kĩĩ kya Katĩ, nĩnaminyie nyamũ isu. Kana nĩmũsyĩw'aa? Ĩĩ, nũndũ wĩna akili, you don't need goons. If you have smart brains, you don't need goons kwa andũ. No andũ na mũtwe, na syĩndũ syĩthĩawa syĩsova. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Kyangwĩthya umĩlonĩ wa sua, ĩla ĩ kĩlĩonĩ ũmbunge kya Kitui kya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Ngavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma nĩwatwaĩĩsye kĩkalo na atandĩthya kuma sokonĩ wa Ngakoromone, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Meru, ĩtina woo matukũ mavũthũ mavĩtu kwĩthĩwa manaleanĩte na wendekethyo wa kũthamĩĩw'a sokonĩ mweũ nĩ kana kumya mwanya kwondũ wa kwakwa kwa soko mweũ. Ĩtina wa kĩkalo kĩu, atandĩthya aa nĩmeetĩkĩlana na wendekethyo wa kaunti wa kũthamĩĩw'a kĩwanzanĩ kĩmwe kya serikali kĩla kĩ ũtee wa soko ũsu, kĩla atandĩthya aa mekũweta kana nĩ kĩanu kwondũ wa ũtandĩthya woo. Stanley Mutua na maũvoo asu. Ngavana Isaac Mutuma nĩwawetaa kana silikalĩ ya kaunti ya Meru nĩyosaa ĩtambya ya kũtwaĩĩsya ũneenany'a na atandĩthya nĩ kana kumya ũsũngĩo. Nya ntukũ ĩmwe, nontu tũkea wĩta na ara gũtĩ na kwendi kũmanisha andũ angĩ bakaana. Bara bena tũmarandũ twa bank, twa Shylocks, bau bayũkia mbecha, na ndeto ithire. Tũrenda kũbũbwĩthĩria na ara bũkethira bwĩ comfortable, na abwe nende bũtuĩrwe kĩao, bũka demand more than we are able to grant. Bũka demand into bira tũtiũmba kũbũnenkera. Tũtikũgwatanĩra bamami, nontu bwa demand bira tũtiũmba kũnenkera ka mbecha ira ikaũra, lakini ngũhakikisha kana ingũbũhakikishia ya kwamba ta ngavana wenu nkauria tũ resources. Nĩ kavindanĩ kau vala now'o mũvĩa wa ũsesei wendeka ũtethye kwongela ũsesei wa kwĩana sokonĩ ũũ kwondũ wa atandĩthya sokonĩ ũsu wa Gakoromone. Bwana County Commissioner, hao wamama wanaamkia kwa hii soko saa 10, wengine wanaingia saa 9, wengine saa 8 kuleta vitunguu na viazi. Naomba security ya hawa wamama wangu, hii kikosi yetu ambayo inakufanya ulipwe mshahara, inanifanya nilipwe mshahara, hawa ndio wandosi wa wafanyikazi wa serikali. Kwa hivyo ningeomba tuwape security. Pia nami nitajaribu kuweka security light, ndio mahali tunafanyia biashara zetu, kuwe na lights, kusiwe na giza. Mimi nataka niwahakikishie kwamba ile milio yenu tumeyasikia na amesikiza malalamiko yenu na amewahakikishia kwamba tutayashughulikia kwa pamoja, soko yetu ijengwe. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Koti wa Mwingĩ ũla wĩ mũsyĩnĩ ya Mwingĩ kũya kauntinĩ ya Kitui nĩwamũtw'ĩĩa kũia bondi ya silingi 100,000 na mũthamini, mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma kĩsionĩ kya Kakululo kĩla kĩ wodinĩ ya Ngutani kũya kĩlĩonĩ ũmbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na ũkũkonanw'a na mavĩtyo ma kũtelemya kũaa mũndũ kwĩ matukũ 8 ma mwei wa 8 mwakanĩ ũũ, na ĩvĩtyo yĩngĩ ya kũkwatĩkana na vangi ũvathũkanu na mĩao. Vatũndũ Wycliffe Kyalo ũkũelesya. Makoani kotinĩ wa kelĩ nthĩnĩ wa koti wa mwingĩ Honorable Benjamin Katsafuli, mwĩsĩlwa ũũ kwa masyĩtwa Kavindu Kĩvangũli nĩwaneena mavĩtyo elĩ, ĩmwe ya kũtalya makũũ wa mwana-a-inyia ũla ũmũtavisye kana nũkũmũtemanga na kĩvanga, amũtilange ilungu na imwĩkĩe ngunianĩ, amwĩkĩe kĩthekanĩ, na vĩtyo ĩngĩ ya kelĩ ya kũkwatĩkana na vangi wa ngulamu 300 wa lato wa silingi 3,000. Makoani ala onthe waleana namo na endeka kũia mbondi ya silingi 100 kana ĩve cash bail ya silingi 50,000 asila e nza. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa matukũ 14 ma mwei wa kenda mwakanĩ ũũ, na ĩkwambĩĩa kwĩthukĩĩw'a matinĩ ũũ wa mwingĩ vala mwĩsĩlwa ũngĩ wa ũng'ei wa mbũi ya lato wa silingi 15,000 kuma kĩsionĩ kya Kakululo kĩla kĩ kĩlĩo mbungenĩ kya mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua walĩkwe nĩ koti ĩtina wa ũla wang'eetwe mbũi ĩno kũmũekea kotinĩ ũũ. Ũng'ei ũla watwaiwe kwĩ matukũ 3 ma mwei wa nyanya mwakanĩ ũũ. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani 99.